buka ini ya. Nah, ini ada 2 ya guys. Terus kita buka kacanya. Ini kacanya kalau nggak salah bisa hidup guys. Tuh. Oke, sekarang kita raket dulu ya. Pertama kita raket kakinya dulu. Raket. Oke, sekarang kita pasang kacanya. Ini kita taruh di sini ya. Satu lagi, taruh sini. Sekarang kita pasang kacanya. Kacanya taruh sini ya. Nah, ini dia. Oke, sekarang kita buka peralatannya. Di sini ada highlighter, ada kacamatanya. Nah, ini ada sisir. Sisirnya 2 ya guys. Satu yang kayak gini, satu yang kayak gini. Nah, terus ada penjepit rambutnya. Ini penjepit rambut juga, tapi ya beda bentuk rumah, bentuk bunga. Terus ini bentuk love-nya. Ini ada ikat rambut. Terus ini ada untuk pengeriting rambutnya. Dan ini ada parfumnya. Sekarang kita coba make upin Nabila ya. Ayo kita make up. Kita make up Nabila pasang ini. Ini masuk kita make up. Oke, kita harus apain rambutnya dulu ya. Ini bisa hidup ya dan bisa bunyi. Oke, sudah. Sekarang kita mau keritingkan rambutnya. Kita mau keritingkan ininya dulu ya. Tuh, oh ya, di sini juga ada eyeshadow ini ya guys. Lipstiknya ada tunggu. Lipstiknya ada 2, satu yang merah, satu yang ungu, dan ada eyeshadow warna kuning, hijau, orange, biru, pink. Pinknya ada 2 ya. Eyeliner makeupnya. Oke, sekarang kita keritingkan rambutnya. Itu kayak emak-emak guys. Oke, kita ikat rambutnya pakai ini bentuk kuku. Rambutnya. Terus kita sisir poninya pakai yang ini. warna pink ya, yang ini. Sini.
video kali ini. Jangan lupa